yn fy mhaned. Fflamau dros y pared. Fflamau yn cerbydau, ond oes na fflamau yn ein cyneidiau. Fflamau yn y cygenau. There are flames in the kitchen. Fflamau yn yr adeiladau. Fflamau yn y goedwig. Fflamau yn sgrechian. Fflamau yn fy ngryddfanna. Fflamau yn fy mhaned. Fflamau yn fy llwcian. Fflamau yn fy syllu. Fflamau yn fy nhryni. Fflamau yn y rhewi.